Vakabibi niu rai yani, sa ra dabe saka toka na noda qasenivuli ena kai vinaka nikua, ra bulabula vinaka, da vakavinavinakataka na Turaga ni maroroi tiko na nodra bula. Soli tiko na vuku vakayago vakayalo, da veitataunaki na macawa sa oti, me ta na mai sota tale na bula vinaka kei na marau ena yakavi vinaka nikua ena Radio Bula Duavata. Keimami sa kidavaki kemuni tale neimami qasenivuli vinaka ena yakavi ni veiqaravi edaidai, Paula Qereti, nuitaki ni dua na veitalanoa vinaka sara eda na veitalanoa kina ena vica na miniti sa toka e matada iei. Ni bula. Ni bula, sa malo kai, malo tau. Na vakalevu sara na veisureti. O ka na dua na dau rogoca, via rogoca tiko na itukutuku ni draki Suva, ia sa drivudrivu baci tiko ga. Oi. Dua na gauna, ia, ka katakata vakalailai vica ga na siga, oti sa qai drivudrivu baci tale. Liu tiko na cagi, kalougata ga ni sega ni levu sara na uca. Tautau vakalalai tiko ga na uca. Ia, qori na itukutuku ni draki Suva. Vakacava tiko i keri mai sa tavara siko. Vakila tiko ga ena gauna oqo, qasenivuli. Oya na katakata ni draki vaka ni era dau tukuna papalagi summer, summer time. Levu sara tiko na vakatakakana, vakayacori tiko ena veibatini baravi, se na veibatini drano lelevu ena koro turaga. Au vakaraitaka toka na itaba da volamata, vala toka kina so era tatavu. Vaka ga, tatavu. Io, vaka ga vakatakakana dau vala tu mai na weta vanua lomani o Viti, e. So era kokoto sara tu ga, so era kolova sara tu ga vakasigalevu a matanisiga. Dua toka me na pese ni yaqona, vala tu a tatavu, veimau, me vaka ni sa kena draki sara tu ga e vei keitou mada. Ena toba levu iei dau vakilai tu ga kina ni cagi batabata, vaka toka kina. Sa lai kayavi toka ena vanua. Dredre vakavinaka tu mai ko Adi matanisiga, ni sa qai ko koya toka yani Dakuimalolo. Ia, a cagi ga keimami sa tekivu vakila na kayavi iei, vei keitou ena siti o Santovarasiko, ni sa vaka me driwadriwa tale ga mai. Ia, draki vei keitou ena tabana. Au kila ni duidui tale tu ga na veimataqali draki eda donumaka kina tu ena veiyasai vuravura. So tale ga sa ra qai yadra mai na moce na gauna oqo, so sa bogi levu sara, so e siga levu, na duidui gauna eda veisemati tiko kina ena gauna vinaka. Vei keitou ena ra kei Merike, na gauna keitou tauriva kina tiko ya na Pacific Standard Time. Na gauna sivi na 5 ena 16 na miniti, au kila da veisivi na 5 na aua, keitou, o Viti e liu tiko ena dua siga, bera na 5 aua. Ena vuku ni vakasama eda toka kina oya. Au kila ni se qai vakayacori tiko a katalau, so era kana topoi, so e vei keitou, baci so era kana soloi tu. Nu sa tovolea oti a soloi ni ono. Sa tovolea na soloi, io, sa tovolea na soloi, kani vinaka sara ga vei au. Ia, na qalu, e? Qalu tale ga ni ono. Qalu. Ia. Io. Se ko tale tovolea e dua, tovolea tu ga kena ni ono, ra dau kaya e qalu kana vinaka taudua ena dela ni vuravura iei, e? Io. E sega bau vakacala, e kana vinaka, ia e sega bau ga e sivi timoce. Ia, tana qai e lai tovolea, mau se bera tiko ni tovolea. Ratou se kaya tiko ga vei au dua, au sa wilika tu vei tamaqu, ratou a luvei Tasuka, ratou dau volivolitaki lako na makete, ratou sere masi. Ia, ratou kaya, e tapi kana vinaka, au sa voleka ni meca kana vinaka taucoko ga e tu mai dela i Makotu, ia. Au dau vakacala tiko a vakasama, buka pepa qori. Ia, ratou dau, dua marama iei, au kila e tikitiki na yau se marama na yau e kaya mai, ratou dau kaya mai na yau, mai pia, ko dai. E, kena marama ni na yau qori, pia pauni. Ia, au vakavinavinaka ni Silini. Ia, Silini, e. Da vakavinavinaka ni da sa tekivuna rawa na noda porokaramu ena yakavi vinaka nikua. Ia, turaga qasenivuli, au gadreva mo ni na vakararamataki keda mada ga na vanua mai cava toka kina noda veitalanoa. Daru na tekivuna tale kina nodaru veitalanoa, o ni sa vakarau toka mai kina ena yakavi vinaka nikua. Qai tiko tale ga e so na vakatataro, e so era taroga tiko mai me na qai lai coi vata tu ni nodaru veitalanoa ena yakavi vinaka nikua, qasenivuli. Vinaka vakalevu, sa nanuma tiko me tekivu sa na, ena iotioti beka ni tukutuku baleta na veitauvutaki Beqa kei Lau, e. Au a kaya tiko na macawa sa oti, au na vaqara dua na kena itukutuku mai Beqa, niu sa tukuna oti na kena itukutuku mai Lakeba. Au qai raica sa kunea dua na itukutuku mai Beqa, e viavia sota vata kei na kena mai Lau, au na qai talanoataka yani qori. Vata kei na kena ikarua, e taroga tiko mai o Una. E kaya o koya e so na vosa makawa. Vosa na makawa, au na qai lai tara yani muri. Au kaya sa veikaukaua sara, au e taru veitalanoataka tiko na vica na macawa i veitalanoa ni veitauvukutaki o Beqa kei Lau, au takoso mada ga. Kaukaua beka ni taru veitalanoa, sa vakayaca kina o Waqavuka ka qai yaco yani Viti. Yanuyanu ko Beqa. Se vaivei? Mai tou sa druka sara ga kina mai Lau mai. Au a mada. Au kaya tou sa yawa ko ratou a tukaqu ni Beqa, sa vakayaca sara vei iratou a Waqavuka. Io, sa o Lau na qai, ko na qai dua na waqavuka ni Lau, sa o keda tou kolovo tu ga waqavuka. Ko ratou a kemudou. Ko ratou ni Beqa sa vakayaca vei iratou a waqavuka levu taudua ni Fiji Airways, se vaivei. Au kila kaukaua beka na daru veitalanoataka kina tiko veiwekani. Sa vakayacani kina a waqavuka mai, se vaivei. Ia, au sa na kaya ga na waqavuka qori, me ko ga ni vuka baleti Ono na ka laulau kolo, e? Ia, mai. Io. Ia, vinaka, ia, dua tani me da lewa, e lewa ga na kabani waqavuka, eda sega ni lewa, e. Oi, ia, sa na vakarau kau mada, sa na kaya mada ni vei iratou, ke vakaratou vakarorogo tiko mai. Me rawa ni tautauvata ga, e. Ni vanua veiwekani vaqo me sa na tukuni mada yani. Sa dua tale mada ga waqavuka me na vakayaca yani kina Tui Cake. Sa na caka o cei beka yacana? Island of Moce? Se Island of Ono? Au vakabauta, vinaka duadua qori, io. Oi, me sa na dua tale, me sa na kerei vei Mister Vilion, qai ratou na veiliutaki na Fiji Airways. Me sa na vakayaca. Au, me ratou na qai ceu vata mada ko ratou a, ko ratou a masi ni vanua ko Lau. Kevaka e vakatau vei Ketaru, au sa na kaya ni me sa Island of Moce. Se vaivei. Donu vinaka sara ga qori vei keimami, io. Ia, taura sa tomana na vetaru veitalanoa. Tomana. Na iotioti ni tukutuku me baleta na veiwekani se na veitauvutaki e Beqa kei Lau. Au a talanoataka na macawa sa oti na kena itukutuku, e talanoataka vei au o Galu mai na Saqa Lau. Ia, na kena au qai wilika, vakavinavinaka sara ga vei Ratu Wame Beleolevu mai Dakuni. Au kila ni sa leqa na turaga qo, baleta na kena italanoa qo e se katoni ena 1977. Ena nona vakadidike e dua na turaga dau mamakutu sara ga na vakadidike o Mika Tubunavavu mai Rukua. Qai vakadewataka vei au na itukutuku qo o Mika, vinaka vakalevu. Ia, na uto ni tukutuku ni Ratu Wame mai Dakuni, na 1977 qo, e liu, e sega na turaga me lewai Lau vakadua. Oti, era vaqaqara siga tolu na lewe ni vanua, qai lewa na vanua me turaga, o koya e gone vei iratou na veitacini le tolu. Ia. Rau qai cola malumu, na malumu na iwau, e. Io. So na vanua na yacana malumu, i Vagadra, na ulunivanua mai, dua na ulunivanua mai Lakeba, me caka kina na rika. E ka qori, tiko tale ga e dua na itukutuku au sa talanoataka oti. Rau rika turaga mai Vagadra. Koya e tu ga me turaga, koya e rika tauraqe bale me kua. Sa qai caka na rika, na rika turaga, qai rika i liu, o koya e qase, e rika, e bale. Oti qai tu cake tale, e cola tale nona malumu. Ia, qai rika o tacina, koya e gone, ia, e tu cake tiko ga, sega ni bale. Sa mani lewai me sa Tui Lau, o koya e gone. Ia na ka qo sa ca kina na yalo i koya e qase, sa qai cemuri koya e gone. A rau sa veibolabolai beka qai tini ga nona cemuri o koya e gone. Koya e gone e sega ni volai tu na yacana. Tukuni ga ni sa na cavuti vua me Tui Lau, e. Sa qai soko, e sobu mada ga mai Yacata. Qo e na italanoa mai Lakeba, tukuni ga ni sobu mai matanivanua, sobu kina mai Gau beka. Oti ia, mai Yacata, qai cemuri koya tale yani o koya e qase. Oti ya sa qai soko tale e dua na vanua na yacana na gauna makawa, Matai ni Koro, tukuna na turaga ni Beqa qo. Ia o kila, ko sa yacana nikua, Mata ni Koro, ia o Nukui. E qai tiko vakalailai kina, sivia ga na kata ni namu, sa qai soko i Nukulau, volekati Nukui ga, ni a na nunuku volekati Suva, e. Oti ya, sa soko i Beqa, qai Udre yani ina toba o Malumu. Mai Beqa, dua na yaca ni toba. E tiko kina qai raici e dua na vanua yacana o Nairaviravi-ni-Uli. Ori beka, baleta beka ni ravi kina na uli ni waqa, sega ni macala. Ia se tubu kina nikua na dakua a tolo ni waqa, eratou sokotaka tiko mai. Ia, oti ya eratou qai sobu e dua na vanua, veivolekati tiko na vanua kece qo, Naiarara. Baleta na yaraki beka kina waqa, oti eratou qai vakoro mai dua na koro makawa na yacana o Nasau. Koro mai Moce qori. Ia, eratou mai Lakeba. Vakalailai eratou sa toki, na gauna sa malumalumu kina o Tui Lau qo, sa vakarau mate, sa qai kacivi iratou na luvena, qai tukuna vei iratou sa dui lako. Ya na ka tale ga talanoataki kina mai Lasaqa na macawa sa oti. Oti, lako kina i dua na vanua mai Beqa na yacana o Vaga. E kaba i ulunivanua, qai kaci i Lau ni sa tiko i Beqa. Se macala yaco dina nona kaci, se kena italanoa ga, baleta au sa, me vaka au kaya ena macawa sa oti, tiko dina e dua na vatu na yacana o Vatu Kaci ki Lau. Na gauna e qai mate kina na turaga na Tui Lau qo, qai sega ni bulu, e ubi ga ena drau ni saqato. Na saqato e dua na mataqali kau lailai, vaka na koukou, se na karuka, e levu tu na yacana. Ia, me vaka me vunitaki na vanua e bulu kina. Qo tale ga au a talanoataka ena macawa sa oti ni sega ni macala vinaka na vanua bulu kina na turaga na Tui Lau qo. Ia, na iteki qai rairai tekivu ni veitauvutaki, ni a vakaluveni tale ga mai, e sega ni tukuni o cei so na luvena ena italanoa qo. Ia tekivu kina na veiwekani, baleta ni a vakaluveni mai Beqa, kua dua beka na marama ni Beqa, qai tekivu kina na vaka na veitauvutaki vakavanua, na kena itovo e vaka na veitavaleni vei keda, ni sa vakaluveni tale. E sega ni vaka na veitavaleni, baleta o ratou na luvena, eratou na wili tiko me ratou kai Lau ena noda vakasama, e. Baleta ni ratou luve i Tui Lau. Ia rairai levu tale ga na nona vasu kei na veiwekani mai Beqa, ia na vanua e tekivu mai kina na veitauvutaki Lakeba se Lau vata kei Beqa. Ena kena itukutuku e talanoataka, se talanoataki na 1977, o Ratu Wame Belolevu mai Dakuni mai Beqa. Kena levu saka. Vinaka saka vakalevu turaga kei na veiwekani marama, kei keda na veiwekani, vakabauta ni sa matata ya vei keda na veitalanoa mai cauraka tiko vei keda na noda qasenivuli ena vuku ni veiwekani e Lakeba kei Beqa, eda tara tiko mai ena vica na macawa na noda veitalanoa, vakabauta ni sa mai sogo vakadua kina na veitalanoa ya. E dua na veiwekani vinaka. Na veiwekani me vaka da dau kila tu, e sega ni qai mai buli vou ga qo, na veiwekani ya mai liu sara. Se bera mada ga ni levu na veiwekani, e levu qai tukuni qai mai buli koso tiko ena loma ni kuila, sega. Se bera mada ga era kai palagi tu a sa veiwekani taucoko tu na veivanua vakaturaga, 80 vakacaca na veivanua e noda vanua lomani Viti. Se vei, e qasenivuli? E dina taucoko, ia da veiwekani tiko na veiwekani makawa, e? Nikua sa da okata tiko me da veiwekani vakayasana, ia na nomu tiko na yasana na ka ra bulia na kai valagi na gauna vakoloni, e? E so na yasana e viavia donuya na yalayala ni vanua se na matanitu, ia levu na yasana e sega ni vaka kina. Na yasana e yaga me yadua na kena timi ni rakavi, ia e sega so ni yaga ena noda kila vakamacawa, me noda kila vakavinaka na keda ivau se na isema ni veiwekani. Vinaka vakalevu sara, sa da na lade mada ena vuku ni so na taro. Vakabauta e dua taro tiko ena Una ena macawa sa oti. Ni se bera oya. E dua mada ga na taro, e dua e taroga mai vei au, taroga mada yani vei qasenivuli. Oya na, e dua na vosa au kila e dau cavuti wasoma tiko qo, e? Dau vaqo, sa o raica na turaga qo. Se, me vaka me dau buli tu so na italanoa, e? O cei na tamata tabu saka yani, e? Na tamata. Oi, qori dua na tamata makawa qori. Se dau lako na veitalanoa, e? Na vosa qo, na, sega, qori dua na tamata matua. E rua na vosa ya e vakaraitaka mai na turaga qo, ni vaka e so na gauna vaka sa sega ni dau lai taura rawa tiko na kedrau duidui. Na makawa vata kei na matua. Vaka qo. Qori e vosa makawa. Qori e vosa matua. Ni vakamacala mada ena vuku ni taro e gole tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Ke dua na vosa e makawa, kei na dua na vosa e matua. O wasei rau mada, baleta e tukuna na turaga qo, e voleka niu sa sigi taura rawa, voleka me rau sa vosa. E vaqo, yawa, na qai tarogi. Io, io. Na vosa, na makawa vata kei na matua. Io. Na matua, na kena icavucavuti na gauna ni tawa vanua ena 3000 na yabaki sa oti vei ira na kai Lapita, na matua. Matua. Oti ya sa qai lutu na gato, sa qai cavuti vei keda me matua. Ia o ira mai Toga, motu'a. Veisau na a me u, sa motu'a. Mai Samoa, e matua tiko ga, ni ra dau veitalanoa, era veisautaka na ta me ka, sa qai makua. Mai Hawaii tale ga, na makua. Mai Hawaii, veisau na ta me ka, me matua, me makua. Era dau kaya na itabaqase ni yacadra vaka Hawaii, na aumakua. Na au, na kau, na makua, matua, na qase, e? Io, na ibalebale makawa ni matua, na qase. Io, na ka sa yaco, ena vosa vakalau, e kena ibalebale tiko ga, na qase. Dua lewa matua. Ia, dua na kena marama, e, lewa qase. Sa vaka kina mai Vanua Levu, Taveuni, dau kaya, era sega ni dau kaya, au sa qase, era kaya, au sa matua. Au sa matua. Ia na ibalebale makawa ga ni matua, na qase vakabibi baleta na tamata. Ia na ka sa yaco na vosa vaka, vica na ka sa yaco na vosa vakaviti raraba, e? Vosa vakaviti raraba, ko eda dau kaya tiko na vosa vakabau. Ia na vosa eda vosataka ga veisiga, sa veisautaki kina na matua me qase, kevaka e baleta na tamata, makawa, kevaka e baleta na ka. E dina, e rawa ni da kaya na tamata makawa, ia vaka me kena ibalebale na tamata ni gauna makawa, e? Ia, kevaka da kaya ni dua sa balavu na nona bula, eda kaya, oi, tamata qase qori, tamata qase. Ia kevaka e dua na, kaya mada e dua na vale. Eda sega ni kaya, eda sega ni kaya, e vei na vale matua duadua e Suva, se e vei na vale qase duadua e Suva, e sega ni dau qase na vale. Eda kaya, e vei na vale makawa. Ia sa kena ibalebale na makawa sa sosomitaka na vosa makawa, se na vosa matua, na matua, se matua. Ia, dua tale na ka sa yaco, ena gauna eratou tadu mai kina na talatala, o Miss Kakili kei Miss Korosi, eratou sa tekivu vakavulici vei keda na wili vola. Wili kina na a ba ca. Rau qai vakatoka na a ba ca me yacana na matua vosa. O ira na vosa e sega ni rau bulia sara, e kau mai Toga. O ira mai Toga era vakatoka na a ba ca, e sega ni yacana vei ira na a ba ca, e yacana vei ira na a e i o u. Qai lako yani. Fa, na vosoti. Io, era vakatoka me motu'a, motu'a lea. Na lea na vosa, na vosa vakatoga, motu'a lea. Sa da qai vaka me vakavititaka na vakasama qori me matua vosa. Me nikua, na matua vosa, e sega ni kena ibalebale na vosa makawa. E kena ibalebale na a ba ca. Qo na da cavuta mada na matua vosa, iko na kaya, a ba ca da. Ia, kevaka au kaya vei iko, e cavuta na matua vosa vou, iko na qai vakacurumi kina eso na matanivola vovou sa vakayagataki nikua, vakabibi na kena volai na vosa ni veivanua. Me vaka, au kila sa cavuta oti beka, a ba ca da dra, e fa ga gua, ha i ja ka kwa, la ma na o pa ga gua, ra sa ta u va, wa ha kwa, ya ja a. Ya na matua vosa vou. E buli me baleta na veimataqali vosa e Viti na kena volai. Ia, koya gona, kevaka o via taroga tiko na ibalebale ni dua na vosa makawa, na vosa iko vakabauta ni sa cava, sa duatani na kena ibalebale, na kena ibalebale na vosa na gauna makawa. E sega ni dodonu mo kaya, au via taroga tiko e dua na matua vosa, sega. Matua vosa na a ba ca. E ko kaya, au via taroga tiko e dua na vosa makawa, au vakabauta ni vosa makawa, o qai cavuta, e. Me vaka e taroga tiko mai, ena, taroga tiko mai na se cava na ibalebale ni vosa na qisi. Ia sa, o ni vakamacalataka na ibalebale ni qisi, but e vosa makawa, e vosa makawa ena kena ibalebale mai na 18 vakacaca. Kena ibalebale ni sivi e 100 na yabaki, e sega ni vosa makawa sara. Oi. E vosa matua. E sega ni vosa matua sara, vosa makawa, se vosa matua na kena vakalau na vosa makawa, e? Vosa makawa. Ia na nomuni tukuna mai qori na qisi, keirau mai veinadravakitaka tiko vaqo. Keitou vakayakavi cava? Oi, me qisi na kaveti. Dua. Donu, donu. Ia na kena ivakayakataki, na kena ibalebale nikua. Ia, na kena ibalebale nikua, e? Keitou, kena ibalebale nikua me tavuteki vakamamada e dua na ka, e tavuteki vakatotolo, e? Ia, ni lai vakasama na kena vosataki vei keitou mai na ceva ni cagi kei Viti. Lai vaqisia mada mai. Qisi kia mada mai qari. Vaqara. Donu. Vaqara dina. Io, vakayasava. Ia, vakayasava, e? Qai dua tale na kena yasana, vaqo, e? Au na qisi kemudou, mo dou gone dau ni tamata. Vola Tabu. Vola Tabu duadua ga qori. Io. Au rawa ni vakamacalataka kece qori, e? Qori, vakamacalataka mada, baleta na mai na, daru na qai tasereka mada yani. Baleta ni levu na veimataqali vosa e tautauvata na cavuta e duidui, dua sara ga ya na qisi. Qisi na kaveti, qisi kemudou mo dou gone dau, qisi kia mada mai qari. Ia. Okay, vinaka. E dua tiko ga na vosa. Okay, au rawa ni vakamacalataka kece na vosa qori, na kena imatai, na vosa vaKadavu, na vaqisia, e dua na vinaka, e vosa makawa, ia e dua tale ga na kena ibalebale mai Kadavu, ni kena ibalebale na vaqara, e? Vaqisia. E vaka mai Lau na kena vosa na vakayasava. Se vakayasava mada qo. Se vakanamara. Vakanamara, vaqara, vaqara, vakanamara. Mai Tailevu. Bula kabani. Na cava? Sega, vakabula tiko vei dua noqu kabani mai Namara. Oi, sa donu, ia, ia. Levu tu na yacana mai ni yasayasa e ra, ra dau kaya vakalevu, Vadania. Vadania, na kua vakanadroga, Vadania. Vadania. Se mai Ba, Yasawa, Vadania. Vadania. Io, qori biuta vakatikitiki qori, baleta ni au via vakamacalataka se vu mai vakacava na qisia ena vosa raraba, me baleta na kaveti kei na cava soti. Io. Na kena isau, na noqu nanuma, e vu mai vei ira na kai Manila. Na kai Manila. Se macala au sa talanoataka ira oti na kai Manila se sega. Io. Io, Manila me vaka eda kila, era o Manila na koro turaga kei ni yatu Filipaini. Io. Io. Io, na gauna e tekivu kina na noda veivoli vata kei ira na kai valagi. Gauna e tekivu kina na veivoli vata kei ira na kai valagi. Era lako mai, mera mai voli yasi. Ni sa oti na yasi, sa ra qai voli dri. Ia na ka ruarua qo, e dau kau vakalevu i Manila me lai volitaki. E volitaki mai Manila, o ira na dau ni bisinisi mai Manila era qai dau volitaka tale i China se Japani, na veivanua mai Esia. Io, ni ra dau lako na waqa ni sili dri kei na waqa ni voli yasi, me ra lako i Manila me ra lai volitaka na yasi se na dri, era dau dro kina so na lewe ni waqa, era qai vakavodoki mai Manila, e so tale me kedra isosomi. E yacadra tiko na kai Manila. Ia kai Manila qo, era kai loma ni Filipaini. Tinadra na yalewa ni Filipaini, tamadra na kai Sipeni. Baleta vanua o Filipaini, vanua vaka-Sipeni ena gauna ya. Io. Sa qai ni dau lesu mai na waqa ni dri se na yasi, era vodo kina e levu na kai Manila. Na kai Manila qo, era qai, tamata, e dua na ka era matai kina na vakasaqa. Levu vei ira era vakavodoki me ra kuka ni waqa, dau ni vakasaqa. Oti, ia nanuma tiko, i Viti e sega tu kina i liu na tavuteke. Tavuteke qai ka vou. Tiko na tavu, io. Tiko na vakasaqa, tiko na vavavi, io, e sega na tavuteke. Tavuteke era qai kauta mai vei keda na kai Manila. Era kauta mai na kai Manila, oti ya, ena vosa vaka, mataqali vosa vaka-Sipeni, era vosataka na kai Manila qo, e yacana na vosa vaka-Chavacano. Chavacano. Ia na vosa vaka-Chavacano, na tavuteke, e kena ibalebale, e kena vosavosataki na qisi. Ya na vanua da kauta mai kina, mai na vosa vaka-Manila. Qai veisau na, me kena vakaviti na qisi. Qisi ya mada na kakana qori ke me tavuteke taka. Na vosa mai, e so tale na vosa e kau mai, dua tale na siga, au na qai talanoataka e so tale na vosa e kau mai na vosa vakaManila. Ia koya ga kele levu qori na qisi. Oti ya, sa qai, ni da raica tiko na ke, a qai vuki vakacava me vosa ni Vola Tabu, na kena isau, au vakabauta ga ni ra rogoca cala na dau ni vakadewa. Oi. Ni dua beka e tuku mai ni, dua vei ratou misioniti, se o dua beka e muri vua, e rogoca tiko na veitalanoa mai Viwa, era kaya, o, e qisia mada na ika qori, se qisia na kaveti qori, se cava, e? Sa qai taroga tiko, a cava na qisia? Eratou qai kaya, o, qisia na, ra buci sara vakamacala vavinaka, ra kaya, o, qisia, cakava, cakava ga. Se bulia, sa ra qai kaya, oi, kena ibalebale, era kaya, au sa qisi kemudou mo dou dua ni tau, io, donu. Ni ka ga, o ga e tauri cala na ibalebale ni qisi, ko sa curu kina na iVola Tabu, me kena ibalebale mo na cakava. Ia, na vei rairai lasa, kevaka e lavitaki mai vaqori, kena ibalebale, vaqo, e. Qisi, o, kena ibalebale, o keda, au na qisi kemudou, me vaka na kaveti olo. Qori. E? Ena vuku ni vakasama ni tukuna qori, kena ibalebale ni cavuti cala ya. Kena ibalebale, ri vaqo. Kenitou vakayakavi cava? O sa na rairai ko na qisi ko kemunu. Io. E? Io. O ni tukuna, oi, vaka na qisi e cakava. Io. Eratou buci sara vakamacalataka, o, na qisi, qisi e dua na kakana. Qai taroga tiko na itau, era rogoca na vosa na qisi, qai buci sara vakamacalataka, a cava sara mada na qisi, sa ra qai tukuna, cakava ga, cakava ga, sa ra qai, oi, dua na vosa, dua na vosa vou, kena ibalebale na cakava, kena ibalebale, o cakavi iko mo ka, mo gonedau se cava, e rawa ni da vakadewataki me sa, au sa qisi iko mo, e levu tu na vosa ena iVola Tabu e vakadewataki cala. Oi. O keda eda cavuta tiko me yacova nikua, io. Dua tale na siga au na qai cavuta tale eso, io, sa rauti keda mada ga na qisia. Na qisia, e? O ni sega ni vakasamataka tale e dua na vosa ko e vatu vaya, e? Me vica sa, me dua ga na vosa, qai vica tu na kena ibalebale. Dua. Io, io, levu. E levu. Io. Oi, e levu tu, e? Au vakabauta ya na nodaru ulutaga ena macawa ka tu mai, e? Ni na vaqara mada mai eso, au vakabauta ni sa daru yacova tale ga mai na gauna, sa oti tale ga kina nodaru veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Vakabauta ni sa saumi vakavinaka na veitalanoa ni veiwekani, ratou na veitauvutaki, na kena kaukauwa ni veitalanoa, da vakadinadinataka sara tu ga ni sa dua na waqavuka sa vakayaco tu ena yanuyanu vakaturaga mai Beqa. Kena veitalanoa da veitalanoataka tiko na vica na macawa sa oti qo ena vuku ni veiwekani o Lakeba vata kei Beqa, sa vakayaca ga e liu vei keitou mai Beqa o waqavuka levu taudua ni Fiji Airways. Ia, vakatalega kina na veivosa, e dua ga na vosa, e vica tu na kena ibalebale, dua sara ga ena qisi, qisia na kaveti, vei keitou mai Kadavu, vaqisia mada mai, qisi ka, ia, Qari, ia, vei vaqori, e. Tu vaqisi kia mada mai qari. E, vaya, e. Ena iVola Tabu, qisia me gonedau se cava, e. Au na cakavi kemudou, mo dou gonedau ni tamata. Au sa Ia, baleta na macawa mai qo turaga tau, au sa na bolei kemudou, se kemuni kece na vakarorogo tiko, mo ni vakasamataka ni o kaya tiko na vosa e levu na kena ibalebale. Na vosa e levu duadua na kena ibalebale, na vosa vakaviti raraba na sau. Sau. Ha? Tovolea mo vakasamataka mada se vica sara mada na ibalebale ni vosa ya. Oi, na sau. Nodaru tiko mada ga qo sau, sau na sau. Sau ni daligamu, dua. Ia, sau ni daligamu. Dua na mate, dua tukutukuni mate vakaitavatava beka, sau, e, na sau, dua na mate. Donu qori, io. Moca so na marama. E tini vakacaca na kena ibalebale. Dua na sau ni vanua o Lau. Donu, a tolu. Dua na sasau, na mataka lailai. Se tiko qori sasau, o sega ni taroga tiko na sasau, o taroga tiko na sau. Oi, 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 sega ni taroga tiko a sasau, na sau, e? Oi. E, vei kemuni na veiwekani, ya na vanua da na qai, e liu se taroga vei keda, e dua ga na vunikau, e levu tu na yacana, qo sa baci taroga vei keda. Na sau, e ko beka da ga au kila oya. Na sau vaka na sau ni vanua o Lau, e vaka me dua na itutu cecere. na sau ni daliga, ia, na sau ko na mate, cava beka? A va se lima beka qori, a sa vo tale e vica. Koya ga beka ga au kila, e? Io, macawa mai qo tu qai tikeva. Au na qai tukuna na sau kece. Na sau kece, ka, au kila na qai mai lewe tiko na noda veitalanoa. Dua e tukuni qo na sauturu. Na cava? Sauturu? Ia, vola mai dua na tavalequ mai Ba ya. Na sauturu. Au sega, me kau levu tale na turu, me na sau ga. Ia. Na sa, na sau ga. Ia. Tukuna tale ga vua na turaga ni Ba qori, e sega ni wili na sau na kena ibalebale na benu, baleta qori vosa ga ni vanua mai Ba kei Nadroga kei Serua, na sau na benu. Ia, e sega ni vosa vakaviti raraba. O ga sega ni wili kina. Na sau. Io, ra kaya, dovacia na sau. Dovacia na sau. Io. Vakacava na sau? Vakayadua na itutu vakavanua na sau. Sau turaga. Baleta qori e vosa raraba kilai levu. Vakacava na sau? Dua ya. Dua tale qori, donu. Dua e tukuna mai qo na sau, na ulu ni tanoa. Dina tale ga qori. O wananavu ya sa vovoleka ni ono ya, e? Sa sivi, sa vitu beka qori. Sau clap. Sau ni tanoa. Sau kei Lau. Sau earring. Na sau ko na mate vaviti, e, dau tukuni ni so dau yamoca tiko na sau, e. A cava e tauvi koya? Qori e tauva tiko a sau. Ia. Qori sa voleka ni yacova, voleka ni yacova, sa voleka ni yacova. Oya na vosa vaviti e levu taudua na kena ibalebale. Donu. Sa dina, sau, e. Vei keda na veiwekani, da qai vakasamataka toka mada, e tukuni qo ni 12 tiko beka na kena ibalebale. Ia tou sa kila rawa tiko e ono se vitu. E na gauna. Sega ni dua na ika e yacana na sau? E sega. Sega, e? Dua na manumanu? Sega, dua na ika. Cava? Dua na manumanu? Au sega ni kila dua na manumanu yacana na sau. Ia, e dua na vosa vaka me veiwekani kei na manumanu. Au na sega ni tukuna na kena manumanu cava, se na cava na kena ibalebale. Oi. Dua na yaya. Nomudou, macawa mai qo. Macawa mai qo. Voleka sara me tou sa vocia tu ga ni vakavudi me yacova ni kilai na yakavi vinaka nikua. Ia sa tabu keda na gauna. Vo e 15 na miniti, vo e 14 na miniti me 6 na kaloko. Dua na iotioti na nomuni tukutuku. Ni veivakadreti keimami beka, keimami sa tu i palagi, sa levu tu beka ga. O, dua sa tukuni mai qo, vosoti au. Na sau ya i tuba, outside. Na tasau. Io, e sega ni tautauvata kei na i tuba, e duidui vakalailai na kena ibalebale. E duidui vakalailai. Ia, e donu, me vaka ni tuva na meke. Eda dau kaya, na taisau, koya e meke tiko i sau. Io. Sega ni koya meke e loma. Se dua na ka e yatuni, koya tiko i sau. Io, na sau ni turaga, nodra sau. Io. Dina qori. E sau na nodra vosa na turaga. Sa via walu beka qori, io. E se vo tiko. E se vo tiko, eda na qai veitalanoa kina vakavinaka. Ena macawa lako mai, au vakaraitaka tiko yani vei kemuni, ni vakadeitaki keimami. Ena vuku ni vosa vakaviti keimami mada ga na tui palagi, so vei keimami sa vosavosa tiko ga vakaviti, lai tini vakapalagi. Vakadeitaki keimami mada ena vuku ni vosa kei na itovo vakaviti, se bera ni cava au etatou porokaramu vinaka ena yakavi nikua. Io, vinaka vakalevu, ia sa dina, dina sara ga, eso dau tini vakapalagi. Qori na itovo qori e vu mai na noda dau, vaka mai na noda vuli, vakalevu na noda vuli, ni da curu i koronivuli, so na koronivuli dau vakatabui kina na vosa vakaviti. E sega sara ni dua na kena yaga qori, e sega ni vinaka kina na noda vosa vakavalagi, e qai cava ga vakalevu. Ia, e dau vakavulici tale ga mai koronivuli, ni vosa vakaviti e sega ni dua na kena yaga. Oi. E yaga ga e so na ka makawa, e? Edai. Dodonu me da kila tiko nikua ni yaga vakalevu na vosa vakaviti, me da kua ni maduataka, me da vosataka vakabibi, me da vosataka vei ira na luveda, me ra kila. Na levu ni vosa era kila, na levu ni nodra vuku. Ga na noqu vosa ni vakasala. Io. Vinaka sara vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Da vakavinavinaka vakadua tale, keimami vakavinavinakataka na nomuni bula, nomuni gauna, ena yakavi ni veiqaravi edaidai, ena Radio Bula Duavata. Eda na qai mai veitomani tale na macawa lako mai, meda na qai vakilakila vakavinaka kina na sau, e. Na vosa oya na sau. Na yakavi ni veiqaravi edaidai. Keimami sa vakavinavinaka, sa vakaraitaka tiko. Da na qai mai sota na macawa lako mai, sa cava tale ga i ke na noda porokaramu, na Noda Viti, kei na noda qasenivuli, o Paula Qereti.